Madzulo abwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Mphepo yamwera yomwe ikuwomba pa nyanja zathu ikuyembekezeka kukula mphamvu usiku uno, ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya chipironi yomwe ndi nyengo ya mphepo, nyengo yozizira komanso nyengo ya mvula yamawawa, osayiwalanso yachifunga mwapo ndi apo kupitirira m'madera ambiri. Zonsezi kamba ka dera la mpweya olemera lomwe tikuliona kuzungulira pali, chifukwa lipitirizabe kutumiza kwathu kuno mphepo zachinyontho komanso zothamanga mwamphamvu kuchokera kumwera chakumvuma. Ndiye mnyengo imeneyi, chonde tiyeni tipewe kulowa pa nyanja, komanso tionesese kuti tikuvala zovala za mphepo nthawi zonse. Tipewenso kugona ndi mbawula yoyaka mnyumba kuopa kufera kutulo. Usiku uno tiyembekezere nyengo ya mphepo m'madera ambiri, ndipo mvula yamphamvu igwa madera ena mchigawo chakumpoto, koma yamawawa igwa madera ochepa mchigawo chapakati ndi ena mchigawo cha kumwera. Mawa kudzacha kwa mphepo m'madera ochuluka, ndipo mvula yamphamvu idzagwanso madera ena mchigawo cha kumpoto, makamaka madera mphepete mwa nyanja ya Malawi. Koma tikuyembekezera nyengo ya mvula yamawawa madera mchigawo chakumwera ndi ena ochepa mchigawo chapakati, makamaka kudedza. Ndipo mawa mbandakucha kudzazizira kwambiri m'madera ochuluka monga ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu komanso ku Kasungu. Koma nyengo yozizira pang'ono tiyembekezere madera mphepete mwa nyanja ya Malawi ndi madera mchigwa cha mtsinje wa Shire. Mawa masana tikuyembekezera nyengo ya mphepo madera ambiri a mchigawo chakumwera, komanso mvula yamawawa idzagwa madera ochepa mchigawo chimenechi. Tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya fumbi madera ochuluka mchigawo chapakati, ndipo mvula yamawawa idzagwa madera ochepa a mchigawo chimenechi. Mitambo yochuluka idzaoneka madera ambiri a mchigawo chakumpoto, ndipo mvula idzagwa madera ena mchigawo chimenechi, makamaka madera okwera komanso ku Karonga. Ndipo mawa masana kudzazizirabe ndithu madera ochuluka, makamaka madera okwera ndi madera mchigawo cha pakati, koma nyengo yofunda pang'ono tiyembekezere madera mchigwa cha mtsinje wa Shire. Ndiye mkuja uno tikuyembekezera nyengo ya chipironi kudzapitirira ndithu m'madera ambiri, ndipo mphepo yamwera idzapitirira kuwomba pa nyanja zathu, koma mvula yamphamvu idzagwa madera ena mchigawo chakumpoto, makamaka madera mphepete mwa nyanja ya Malawi. Madzulo ano munali ndi ine Archie Panthowa. Khala ndi usiku wopambana.